Merhaba. Bunlar çay mı? It's all inclusive stuff. Yeah. It's like Hello. Si compramos el grande, Tamam mı? Doydu mu karnın? hadi git artık. Gitti ya. Hadi git. Hadi de dişlerini yemek tat. Hadi. Köpeklerden mi çekti? Abi yarışıyorsun ha. Yuvasız geçiyor adam. Tamam mı? Böyle bir kadar yarışıyor. Bazen geri kalıyor. Onu geçiyorsun. Arkadan baktın geliyor. Hangi ben tamam. Merhaba. Tamam merhaba. Allah. Telefonu etiketinde yokturuyor. Merhaba. Gitmiş. Tamam. 1
Senin yaşadığın veriyorum. Çekecekler yine. Which television? BBC? Başka nasıl yok? Başka Gel lan. Anne. Sigara bak. Canlar. Cansınız. Canlar. You don't like dolphin. Right now, maybe next time you will like. Very delicious. You are another customers. They don't. Merhaba. Buyurun bir tane de. Bunlar çay mı? Bunlar çay. Bakalım. Teşekkürler. Güzel baharatlarımız var. All of these are tea.
Thank you. I think it's pretty good price. Of course, yeah. The fact that it's all inclusive and stuff, yeah. And there's so much for the wet world. But I can't believe the beach bench you have to pay Best is best. €100 for. Oh, you have to pay for that? Yeah, you know, really very nice. You eat honey maggots. It's like Künefe. Popcorn. Kasım olsun o kadar. hello. For video $100. Yeah, Luis, $100. Very nice. Ice cream. Buyurun. Yes, please. Hoş bulduk. Si compramos el grande y el chiquito, te lo toda la Neredeniz? عشان في خبر ده والله بقى جو يعني حسن وساء وسلم يعني انا وجي كده ماشي اما
kaynak yapıyorlar. O zaman yani soğutmadan önce sadece Ha, şuraya bırak istersen. Senin bana anlattığın anlar ne alakalı? Bir şeyler dediğin zaman o kadar teyzemin anlattığıyla hiçbir şey demedim. Bir şeyler dedim. Ya oğlum. Annem Elif sen. Elif beğendim.
İran.